Como é pessoal, nhos ser bem-vindo li nesse canal e sei qual é sempre um prazer estar ali te presente esse quadro para nós. Na imagem já estou a Gary junto com o Looney Johnson. Exato, nós também tem uma música que te traz a fusão desses dois grandes artistas que mais à frente interessa nós saber qual é. Mas antes de trazer nós uma novidade que bem de sair de Wilson Almeida. A música chama Tanto Poder e já está nessa plataforma te siga. E bom ser fã desse quadro Novidade Crioulo, deixa like, participa no comentário, eu sei qual é. Gary está na se caminhada com esse projeto que chama Novo Ciclo, que está também na parte 3. Seu último lançamento foi Ama de Novo. Larga tudo bo bem pa mi Bem pa no bem mata saudade Gosto Gary cada vez ele só, nessa nova música que está passando ali, e convida Looney Johnson para entrar e trazer voz único cá, e certamente também ser um hit que fãs está ansiosos para conhecer. Já não tem teaser que não está partilha com nós, nós que é fã, nós deixa no comentário para sei. Namoro com bo foi a melhor coisa que aconteceu. Única é nome de música que tá junta esses dois grandes talentos de música de Cabo Verde, maltas que cada música que lança é sucesso, está fazendo dessa forma única de ser e gosta junto no tema única, certamente é algo que nunca pode perder. Namoro com bo foi a melhor coisa que aconteceu. Desejo de estar perto da boca tá perdendo. Bom pessoal, aquele foi a novidade crioulo de hoje, ainda espero que vocês gostem, sei qual é, nós fica por dentro de tudo. One love.